Hakan. Hadi gel langırta. Tamam kanka. Bahçenin oradayım ben. Tamam. Hadi geliyorum. Hadi. Kanka evde PlayStation oynayacağım ya. Ödevler de var ya. Tamam. Yarın görüşürüz okulda. Hadi bay bay, kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay. Benim dershaneye gitmem lazım. Siz takılın ya, aynen. Ben bir dershaneye uğrayacağım, aynen. Oradan eve geçerim. Tamam. Hadi kendine iyi bak, görüşürüz. Bay bay. Kanka ödevlerim var ya, aynen. Ödevleri bitireyim öyle gelirim. Tamam. Clash Royale'den beni ekle. Tamam, Clash Royale'le kapışırız. Tamam hadi. Akşam beğeneceğim seni. Kendine iyi bak. Bay bay.